Promesanan na e kristian. Ora e spiritu di Dios tuma poseshon di e kurason, e ta transformá e bida. Pensamentunan pekaminoso ta wòrdu pone un banda. Aktonan malbado ta wòrdu denunsiá. Amor, humildat i pas ta tuma e lugá di rabia, envidia i konflikto. Alegria ta tuma e lugá di tristesa, i e kara ta reflehá e lus di shelu. Niun hende no ta mira e man ku ta hisa e karga, òf ta mira e lus ku ta baha for di e kortenan di ariba. E bendishon ta bini ora pa medio di fe e alma someté su mes na Dios. E ora ei e poder ku niun wowo humano por mira ta krea un ser nobo den e imágen di Dios. E alma ku a duna su mes na Kristu ta mas presioso den su bista ku henter e mundu. E Salbador lo a pasa dor di e agonia di Kalvario pa asina solamente un por wòrdu salbá den su Reino. Nunka e lo no bandoná un pa ken el a muri. A ménos ku su siguidornan skohe di bandon'é, e lo tene nan duru. Asta den e bida aki, e kristian tin un riba ken e por lèn pa sosten, un ku lo yud'é karga tur su pruebanan. Pero e pekador mester karga su pruebanan su so. E ta bai den e graf sufriendo remordimientu bou di skuridat, mará dor di Satanas, pasobra e ta hustamente su prooi. Si tin kualkier hende ku mester ta agradesido kontinuamente, ta e siguidor di Kristu. Si tin kualkier hende ku ta gosa di berdadero alegria, asta den e bida aki, ta e kristian fiel. E enemigu nunka no por kita for di e man di Kristu un ku simplemente ta konfia den su promesanan. Si e alma ta konfia i ta traha ku tur obedensia, e mente ta delikado pa impreshonnan divino i e lus di Dios ta bria paden, iluminando e komprondementu. Ki privilegionan nos tin den Jesucristo! Esnan ku ta kana manera Cristo a kana, ku tin pasenshi, ta amabel, kariñoso, suave i humilde di kurason, esnan ku ta karga e yugo huntu ku Cristo i ta hisa su kargonan, ku ta anhelá pa almanan manera kon el a anhelá pa nan, Esakinan lo drenta den e felisidat di nan Señor. Nan lo mira huntu ku Kristu e prueba di su alma, i nan lo ta satisfecho. Shelu lo triunfá pa e lugánan ku a wòrdu hasí bashí den shelu dor di e kaida di Satanas ku su angelnan, ora ku nan lo wòrdu yená ku esnan ku lo wòrdu redimí dor di Señor. Tin alegria i satisfakshon den e servisio di Dios. E kristian no ta wòrdu lagá su so pa kana den kamindanan insigur. E no ta wòrdu lagá pa remordimientonan superfisial i pa desapuntashonnan. E Tata su presensia tabata rondoná Kristu, i nada no a pasa kuné, sino loke amor infinito a pèrmití pa e bendishon di e mundu. Aki tabata su fuente di konsolashon, i e ta asina aki tambe pa nos. Esun ku ta yená ku e Spiritu di Kristu ta keda den Kristu. E gòlpi ku ta wòrdu dirigí riba dje ta kai riba e Salbador, kende ta rondon'é ku su presensia. Kualkier kos ku bin riba dje ta bini for di Kristu. E no tin nesesidat di resistí maldat, pasobra Kristu ta un defensa. Nada por mishi kuné, ku e eksepshon ku si Señor duna esaki pèrmit. Pero asta akinan e kristiannan por tin alegria i komunion ku Kristu. Nan por tin e lus di su amor, e konsuelo perpetuo di su presensia. Kada stap den bida por hiba nos mas serka di Hesus, por duna nos un eksperensia mas profundo di su amor i por trese nos un stap mas serka di e kas bendishoná di pas. Niun hende no mester bisa ku nan kaso ta sin speransa, ku e no por biba e bida kristian. Provishon abundante a wòrdu hasí dor di e morto di Kristu pa kada alma. Hesus ta nos yudansa ku semper ta presente den tempu di nesesidat. Solamente yama riba dje den fe i el a primintí ku e lo tende i kontestá bo petishonnan. No sinti ku bo ta sufisiente den bo mes forsa. Solamente den e nòmber di e Konkistadó poderoso bo por haña viktoria. Den konversashonnan ku otronan, meditá riba e miserikòrdia, bondat i amor di Dios, na lugá di su huisio i hustisia estrikto. Gara duru na su promesanan. Bo no por hasi nada den bo mes forsa, pero den e forsa di Hesus bo por hasi tur kos. Si bo ta den Kristu i Kristu den bo, lo bo wòrdu transformá, renobá i santifiká. Pa resa manera Nehemias a resa den su ora di nesesidat ta un fuente ku e kristian tin disponibel p'e bou di tur sirkunstansia ora ku tur otro forma di orashon por ta imposibel. Trahadónan ku tin trabounan hopi drùk, kargá i kasi tumbá bou dor di difikultatnan por manda nan petishon ariba na Dios pa guiansa divino. Biaheronan riba laman òf tera ora menasá ku kualkier gran peliger, na e manera ei por kometé nan mes na shelu su protekshon. Den tempunan di difikultat diripiente òf peliger, E kurason por manda su gritu ariba pa yudansa na esun kende a hura su mes pa bini na yudansa di esnan di dje ku ta fiel i ku ta kere den dje, kada momentu ku nan yama riba dje. Tene bo deseonan, bo alegrianan, bo tristesanan, bo preokupashonnan i bo miedunan dilanti di Dios. Bo no por fad'é. Bo no por kans'é. Esun ku ta konta e kantidatnan di e kabeinan riba bo kabes no ta indiferente na e nesesidatnan di su yunan.